külalised. Saare maakonna aasta põllumees tuleb sel aastal Tagaverelt. Rauni ühistu tõeline vedur, Aive Kesküla. Palju õnne sulle, Aive! Ja tule siia! Suur tänu! Tervist kõigile! Ja tõsiselt hea meel on seda tunnustust praegu siin vastu võtta. Saaremaa aasta põllumees 2017. See on, ma ütleks, et märk ikkagi selle kohta, et on mind märgatud ja et meie seal oma kandis ajame õiget asja.